Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin. Tore, et tulid minu kodusesse kööki minuga koos valmistama head, huvitavat ja maitsvat toitu. Täna sellel kõrvitsal on viimane päev. Nuga läheb sisse. Lõikame pooleks, võtame sisu välja, koore maha, tükendame ära ja teeme kõrvitsa salatit. 4 kilogrammi kõrvitset on puhastatud, tükeldatud kuubikuteks. Siis võtsin 1 liitri 4 kilogrammi kõrvitse kohta, võtsin suhkrut, 1,2 detsiliitrit 30%-list äädikat, 3 liitrit vett, siis on mul ingveri juurikat, 6-7 viilu, tükikene muskaatpähklid ja nelki on mul 32 tera. Kahjuks mul kaneelikoort ei ole, aga kõlbab ka ilma selleta. Nüüd ma panen äädika, panen külma veega, maitsestan äädikaga vee ja kallan suhkru sinna peale. Need maitsained panen marli kotikesse. Kastrolisse panen ma kõrvitsatükid ja kallan selle lahusega. Kuumutan keemisini ja keedan pool pehmeks. Ja siis läheb kohe koos vedelikuga steriliseeritud purkidesse ja kaaned peale. Mitmiks aastaks ta seisma ei jää, aga hakkame kohe sööma, sest ta on 4 kilo kõrvitsat on putis ja 3 liitrit vedelikku, mis on maitsestatud suhkru ja äädikaga. Siia panin ingveri juurika tükid. Nelgi panin ka siia kotikesse ja nüüd see riivitud koore, selle siputan ka siia peale. Muskaati koore. Ja nüüd ma kõik kuputasin ära. Nüüd on ta 3 minutit umbes on keenud. Nüüd ta läheb ettevalmistatud purkidesse. Ja nüüd lähevad kaaned peale kohe. Sellest kogusest sai 6,5 purki. Nüüd nad on tagurpidi, et kaaned on allpool. Nüüd nad pastoriseeruvad, jahtuvad. Ma panen ta rätiku panen peale. Ja kui on ära jahtunud, siis panen nad jalgadele ja võib viia jahedesse kohta, kuskil keldrisse, riiulile seisma ja nad lähevad kohe tarbimisele. Nad süüakse ruttu ära.